still dey here na. I dey wait for you. Ah, dey take my time. Don't waste my time o. No time o. Okay now, see you later. Okay, yeah. Bye. I dey wait for you. Bye. I dey fine o. Where you dey go? I dey wait for somebody here. Ah, you sure? Yes sir. Do. Yeah, how your side na? No bad. You are enjoying. Abi. The person you dey wait for, when he or she want to come? Don tey wey I dey wait am here, I don tire. I call, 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 I tire. The person never still come again. If you know the place, make I carry you go there now. Don't worry about that one. Don't worry. Very soon the person will come back. Wow. Baby girl, you look so beautiful. You too. Wow. My name is Henry. Ah. My name is Happiness. Ah, it's my pleasure. Nice to meet you. It's my pleasure. Do? I hear o. I carry you go the place now. No worry about that one. No, no worry. Make I drop you there? Make I drop you? No worry. You sure? Yeah, make I drop you? Make I drop you? How can a beautiful girl like you just dey wait for somebody inside this hot sun? Make I drop you off now? You say so. Make I drop you off? Don't worry. Thank you. Wahala. Do? Yeah. Wow. Wow. Do? Thank you. So what's up now? Things? Good day o. So baby, what's up though? So where exactly you dey go? Make I carry you go? Abi na hustler? Abi you dey hustle? You suppose understand now. Ah, okay, okay. No wahala now. Make I carry you go my house now? Eh? Because me, no be say I get where I dey go. Me just dey waka around. Make I see if I fit see any hustler catch for road. Eh? Your house. We go my house now. Okay. Abi which one you prefer, hotel? Because na only me wan dey stay. I no get wife for house. Never marry. I never marry. No problem. You go your house. No wahala no. Belle. Ayo. Ah, you for tell me now. Your house not far. No, no far. Oh my God. I don get this man today. Go see today. So maybe this is my house. So. Wow, so beautiful. Yeah. Wow. Do. Ayo. So make you sit down. Make wetin I go offer you now? No problem about that one. Wetin you want make I offer you? Don't worry about that one. No, no worry. No worry. Make I fit go bathe now. Okay. Make I fit go bathe come. Okay. But feel free, relax. Eh? Okay, I'm waiting for you. Na your house be this, eh? Okay. Just relax. Make I go bathe come, eh? I'm waiting. Okay. Henry, I'm waiting o. I dey come. Feel free, eh? Just feel free, relax. Okay. I dey come. Ah, the house beautiful, eh? Wow. See this picture. I like the house o. See this chair. Hey. Ah, wow. Ah, wow. Jesus, what be this one? Jesus. I dey come o, feel free o. Okay. Just relax. Eh? Okay, I'm waiting. Wetin be this one? Hey, see, see wahala. I dey come o. Okay, I'm waiting. I don almost round up. I dey come o, relax, eh? Just feel free. Okay, okay. Jesus. I dey feel hot. I dey feel hot o. Hey, Jesus. Any problem? No, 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 no. I'm waiting for you. Hey. Wetin I see pass me o. You dey talk to me? No, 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 no. No. I dey come, I don round up. Oh, okay. Okay. I'm waiting o. Baby, feel free, I dey come, eh? Okay, I'm waiting. Wetin? Come on, do. Do wetin? Come on, do. Do wetin? You wan put a cupboard? Come on, do. You wan put a cupboard? So you put a cupboard? Girl. I need you. I need you. No, God forbid bad thing. I need you. No. Come on, no, no, no do again. No, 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 I no do again. Come on, do, do. I no do again. Eh? I put a cupboard. Oh my God. Come, come, come. I need you, I need you. I need you, I need you. Eh? I need